Nuɔrä bi luɔ̱ŋ, bi luɔ̱ŋ mɛ. Ja̱a̱ŋ ni wä nyiŋ wun ni ca tɛr kiɛn a guay kɛɛl ba bur kɔŋ kɔc ba pär. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi bi wäth ram dɔ̱ŋ mi nyɔt dɛp. Jɛ mi kulɛ jiɛk kɔn Nuɔrä. Wä cäŋ lat yɛn na mi tɔt yɛn a dämuɔr. Yɛ guay kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci muɔc yɛn mi ciar bi luŋ a liɛm. Yɛ gua̱dɛ. Kä ji̱n wurɛ puc mi ci jal jiɛn a wä Junub. Kuŋ kam Junub kɛnɛ Libya. 100,000 mile. Wek kɛ wi̱c. Gɔaa mi ciɛ ku luŋ ni jal wä ci jiɛn a guäth mi. Mi wi̱i̱ ni guäth mi gɔaa mi ŋäc i̱ ciɛ muɔrä bi wä lär kä ruk kɛnɛ muɔrä. Ŋu ber bi nyɔk nuŋ kap. Kɛ dämuɔr mi jät yɛn kɛn dup ma ruac ma ruac yɛn kɛn. Ŋäni ciɛ ŋuar puɔl thieth ɛ guäth. Ni kä gal mi wi̱i̱ muɔr. Mi cia lä musician. Pal kɛ radiɛn. I̱ jɛn. Ti kɔn yɔr ji̱ politik pal kɛ kɛ gua̱diɛn. Thilɛ ram mi dɔŋ, thilɛ ram musician mi dee yɛ dee wär politik. Daw. Daw kɛ wä di dee lar cɛ ra wur yɔr Uganda, wur yɔr Bobi Wine. Bobi Wine ŋänä musician. Ko musician mi ci jiɛn ko nɛ bɛ wä politics. Jiɛn ni ti di. Ŋän kär na wur. Wä lar kɛ wur muɔn nɛ thilɛ ram mi tɔŋ mi ci career du mi ci choose la wä jiɛn du wä kɛ jiɛ. Thilɛ wä bi ciɛ ju wä guɛ ŋän. Kär ma tuɔk. Cäŋ ni ɛn tɛ̈t duɔth na ti tuɔk kɛ. Buɔ̱m lɔaac ni jɛn. Ciɛ jɛn gua̱a̱th. Ŋän gar mi liɛŋ ni rɔ kɔn wärä. Ruac ma kɛ cieŋ gua̱a̱th. Di ŋa̱c ji̱ wur mɔnä mi ci a cross ni rɔ buɔ ba ti la buɔrɛ ba ilɛ yiɛn kä ba riɛm du dɛ thɛl. Di nhɔk kɛ ɣöö ram mi cu kui̱ mi ci cu kɛ ram kɛn mi cu kui̱. Buth ni dun ji̱ ram kän cu bä. Buth ni dun kä ram mi buth dun run kɛn muɔlä ti luaŋ a nyɔk. Bä cɛr mɛ tuɔk a tuni mi ci ka kä rɔ gat muɔl i̱ jɛ. Ɛn duɔl tuni ɛ jɛn ji̱ ka. Te dɛ can bi ran wä kiɛ bi na wä kui̱ taw. Jɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö yan ɛ nyɔk. Gɔaa mi bar rɔ bi nyɔk gaa. Kä canɛ duŋ Tunis canɛ nɛn ɣöö duŋ Tunis cɛ buɔ̱m mi canɛ nyieny kɔn rɔ cɛ thil buɔ̱m mi ci wee na. Mi bi kɔn bi nyɔk nɔŋ ko̱r lo̱ŋ. Kä canɛ wun nɛn canɛ kɛ nam ni kɛn nyɔk. Ciɛ gua̱a̱r mi tɛk kɛ mi la̱th kɛ lɔc ran. Wuni warna puɔl. Tiɛ kac kɛ dee mɛ mɛ di. Rɛn ɛ ti ŋuan la ruac ɛ kui̱ mɛ kui̱. Kärɛ mɛ car kärɛ mɛ ben wi̱i̱dɛ kɛ wär kɛl. Daw. Kä wudi mɛ a burɛ ro̱l nath ciɛ mɛ a bɛr kam raar. Wuni ciɛ ŋuan warɛ lɛ nyuɔn. Te di dee liŋ wut muɔn kä ciɛ mɛ dee liŋ wut muɔn kä nɛ ti. Go̱r kɛ nä movement kä nyɔk a rɔk gak. Ma mi luni wä cäŋ bia bur ba ŋuɔt mi cuɔ̱ŋ kɔ ba mun a ba ku der fet ko cay cɛ ku te witness. Ca nyin kun dia danɛ. Yɛn ni ciɛ ŋuan. Ti diaal pal ni kä dee ta lɔc dee lɔc yɛn ni diaal rol cɛ. So duɔr mi ca lar ba mɛ ca mar kɛ. So yɛn gua tɔn man tɔn kɛ ti ca wä la. Min ciötdä Jama Bashir. Wär yal dor yal. Min gan dor. Cɛ ra da dɔŋ ma tɔŋ dee bure a bara da. Ama nuɔr ma nuɔr. Wä ruac nɛ liɛm nɔ rɔ. Wä ni jɔk ina rɔ da. Thank you so much. Wä dɔr guam bay kul nɛn kamaran. Dee wee inɛr. Inde lar bä ma tɔt. Ku riwdɛ a thuk gar ni wä. Ma duɔl kam ku go̱o̱r ɛ tiar. Ku go̱o̱r bä community bɛ lɛ di bɛ da. Mi dee lat rɛw kärɔɔdiɛn. Mi kuth na ɛ TikTok. Kɛ yɔŋ ni kɔn gar yi nyuur duel. Bi thuɔn kɔn duɔl tɔ bi ran jiɛn bi duɔr kuth ɛ TikTok. Kɛ cäŋ ni ŋän tɔ mɛ jiɛn i̱ duɔr kua tiar kua support cä mi jiɛ yɔ gɔr kiɛ yɔ kuth la wä yer mɛ kueth. Kä pay ni thuɔr duɔl wan a thil mɛ lat kɛ ni nan lat ɛ luak. Ba wä nyɔk ni ɛn ŋu i̱ duɔr wä nyɔk gɔr ni ɛ gɔr i̱ jiɛn tɔŋ bɛ wä lo̱k lɔc a yɛ lat. Kuay ni gunɛ TikTok. Tiar panan to ko panan. Kɛn diaal mi ciɛrɛ dit kɛn. Dene lɛl ko kuan support ni kɛ ko bi wä nhiam kɛn. Ci duɔl ni bɔl bi wä kui̱ ni kɛn kui̱ ni kɛn. Di tiaari kɔn di nan pay bɛ raar kɛ. Kua ciɛ na diaal. Dee wä lɛl a wä kueth kɛ lɛl mi nan yɛn. Dee wä ŋäni bi wä bä palɛ kueth kɛ TikTok. Kɔn gara märä mɛ duɔth kɔn kä ben dol. Ram mi kä ben dol bi lar jɛ ko min dol kä. Lon ni ɣöö di can bi ka kärɔda. Kɛ kui̱ tiaar kɛn ko. Buɔy pɛrɛn kɛnɛ gar yɔl gar mi kuɔth kɔn kui̱ mi lar ko di a dhɔŋ ni kɔn lo yɛn dap kɔ kɛl mi jiök ŋä nyieny ni kɛ na. Yɛ wä ŋä ni dhɔŋ ni ŋä ko bä rɔɔdɛ rial kɛ. Nɛy diaal kueth kä media a dhɔŋ ni kɔn. Bul bɛ rɔɔd ni ruac ɛ wä ni cum ni kɔn kɔn dhɔl tekɛ Libya ko mi lar kɛ thɔŋ ni wärɛ wärɛ nɔ. Ɛŋu nhok dan kɛ jɛ ko nɛn ban cu kui̱ kɛ ban rɔɔd lɛr kä yɛ ta̱a̱ tɛk. Tɛ bi wä bär lɔŋ bä pɛn wä lɔŋ diwdiɛn yɛ tu yɛn gaa. Tɛ bi cal mi wek liɛw tɛ. In cɔt gaar tuŋ ni. I̱ ran decision kuany mi gɔaa bɛsi. Ɛn ɔ riam kɛ bɛsi piu ti diɛn. Mi gɔaa pieth ni ri kɔn te jɛ. Ba shukran mi ber wä gari kɔn ya moto mi kɔn. Ama ba ya da wä mi kɔn. Jo jo. Ya ti aŋɔ jo. Ɛn kɔn ya nyuɔn ni ɛn. Ti ran mi nan wä mi a gɔaa bi ŋa̱c nɔ. Ayi ran ni ŋa̱c nɔ. Nan de wee. Kɛ thi ma luŋ kɛ bi nan ni wä ŋa̱c kɛ yi ran ni cɔl kuɛn. Bi la tëë nɛ liɛp ni wä bɛ tuɔɔdi. Bi dee lo̱r. Ba kɔn ŋɛn diaal in mɛ ɛn ku nyuur kɛ nyuurä go̱r ni wä mi nan te rɛy dan bɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ya burä ŋa̱nä kɛ ŋa̱nä kɛ ŋa̱nä. Ŋut ɛ jiök gɔaa ɛ di. Ji̱n ma ŋun a wä ni a rɔ duŋ ŋäc yɛn jɛ ŋun kin thil ji̱ puɔth ni ji̱ luɔ̱ŋ lueeni. Kä kɔn nɛy dee wɛn ti yuɔ̱ɔ̱c nɛnɛ bi ram kɛ duɔ̱p. Kä kɔn diɛl ŋäcni mi jieen mi rɛp nan tiakɛ di ni mi yo̱o̱m lɛ rɛp mi jieen. Mi wi̱i̱ ku pal kɔn ji̱ community kɛ wee ŋäcni wän bak wee ludi. Yɛn rɛm bi nyieny ni kɔn jɛ kiɛ bak wee ledi. Wee yak wee ŋäc kɛ wa̱a̱ wee jiön a lär mɔ mi jieen bak. Kɛ comment ni mi nan dee lar yɛ garɛ. Kɔ diaal ŋa̱cnɛ rɔ̱dan kɛ yiran tɛk nɛɛk ri kɔn ŋäcɛ. Te dee nhiamnɛ. Ma ŋu mi wanɛ wä nɛn tɛ mi jiö mi derɛ garɛ nɛy ri kɔn mar kɛ jɛ ram mɔn kiɛ te kɛl jɛ. Ran ŋun mɔn lueecɛ. Mɛ tɛm ba lar kiɛ kɔn nɛy ri kɔn kuɛl wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r a geni. Nɛy ri kɔn kuɛl wä lɛr kä duɔ̱ɔ̱r wɛ tɛm ba lar ba yɛ thiec yɛn ji̱ community kä mɔn ko ta̱ny yin a tɛ nɛy dur tɛ wanɛ. Mɔ kɔn mɛ nɛm bä mar yɛn ɔ ga̱a̱r. Pek di kɔn ya lar kɛn diaal kɛ tɔ gɔɔ ga̱a̱r ɛ ɣöö di lar kɛ ji̱ kɛn ɛ na rɔ̱diɛn a̱r thi̱n. Cɛ gɔaa. Dee wee kɔn bo̱o̱r nɔ puɔ̱nydan da̱a̱n. Ko ma ŋu mi yɛ lel kɔn diaal i̱ yi̱ randä mi kɔn ti diɛn kɛ community diɛn a kueth. Mi wi̱i̱ duun mi nan a lar ji̱ gua̱a̱ mi wi̱i̱ wä naŋ wi̱i̱. Kä kɔn ti nan ɛ stress nan ɛ Libya. A jiɛ bi naŋ la mi jiɛ. Dee burɛ i̱ ram mi lär mi jiɛ garɛ jɛ lueek ɛn ɛ ri kɔn ŋa̱c kɛ kɛn. Kä mi yɛn a dhal ba kɛ lueek community mi yɛn ɛ garɛ. Kuanɛ päl yɛ kua yɔ̱ŋ kɛ kua pɛl a ram mi tëë di yan ɛ nɛn kɔn diaal. Wä ram kɔn bɛ nɛn kɔn lɔc. Ram ɛn wä pee wä nɛ garɛ ŋän ciöt ɛ cɛ nɔ gɔ̱r garɛ. Ɛn mi den min palo ɛn duɔr kɛ nɛy ti ca duɔl ca tuɔk kɛ jɔr wän. La mi ji̱ duel a dial di ɛ tharam ji̱ ben. Ɛn ni dee riɛt. Gua̱n di̱t ni ba. Jɛ ri ri sar bi ba gar ni ba kul bala. Ba ŋuɔ piny gar in dele leke. Aywa. Ɛ jɛn a. Ami nuɔ̱ŋ yer man. Kä di̱t dɛ. Nɔ gari. Kä nuɔ̱ŋ. Ɛ kuäär jɛ go̱r kuäär kɔn jɛ mɛn. So mi yɛ tuɔɔk immediately. Oh. Kɔn kuäär. Mi na nyuur bä. Father kɔn mi dee thiec kɔn ɛn. Gar muɔr kɛ sar kɔ. Makɛ kɛn yɔ. Kɛ diɛ dhɔl kɛ yim ŋuɛn ɛn mɔ. Ni ba tem ŋa mi ala teny wiu ku ku cu de cɔl nɛn di. Cu puɔ̱nydɛ. Ewa teny tian. Cu ala teny wiu ya. Ɣɛr dɔŋ koko de cu ala di puɔ̱nydɛ. Ala kɛc. Kɛc. Kɛc, kɛc. Kɛc gari kɛn gari na teny wiu gari. So yamä tuɔɔk ba na jiök ki kiɛ ruɔn kuan gak wal ni na yamä. Ɛn ruany kɔn yɛl yɛl a tuɔɔk ni gak ni na tuɔɔk gak. Ram min a wa wä fi ŋur yɛl a wä walɛ banɛ ŋa̱c gak ni run gak kä wun ni mi yi duɔl. Jɛ nyuɔl ɛ wä na yi na duɔl gak. Let's live wä nɛ pan gak fi kiɛ ni gak de jɛ gua gak jɛ. Kɔn ni dial yi ran tɛl lɛ ŋän ba ni ba ni mɛ gak lɛ mi sɛlɛ mi. Ki yɛ wä ti mi dee lɛ. But mɛ yɛ ŋä feny kɛ mɔ wa mi nyieeny na. Ɛn te ni mi kulɛ gaari kɔn wä nɛ wanɛ buni kɔn te di bi tha̱a̱ŋ a cup ki yɛ ba tha̱a̱ŋ a na. Ni kɔn in gaari. Ko manɛ. Gaari cɛ rum gaari cɛ gua. Ɛn mi ray ray mi tɔt ko mi tɔt na mi di. Thilɛ puɔ̱ny gaari. Ray mi ciɛ mi amar na jɛ ni mɔ gua lɔŋ. Min gua gaari cɛ gua mɛnɛ nɔɔnɛ nɛ wä gaari run gaari. Let's show wä ti mɛnɛ mar gaari cɛ gua. Cɔl ŋa gaari ɛn bä pemɔ. Ben ya. Kɛn ɛ kul ŋa̱c meeting wa tok kɛ thaak. Cɛ gua ko jɛ jɛ ko ca wä nia taŋ ni. Min dee ma thin dee ram mi tɔt. Ma bä kɔn wa ga gatdɛ, jiɛn kɔn mi juɔ̱cni kɔn jɔkɔ. Kä ciɛ manɛ dan. Ram kɛl, jiɛnɛ. Ci ni nɔŋ cuc kɛ lɔŋ go̱rɛ wä dɔŋ dee la jiɛn dee ciɛn. Ram kɛl jiɛnɛ dhar ŋɛcɛ wec nuɛr cuc go̱rɛ wä dee tɛm di mi dee lɔŋ. Kɔn i̱ diaal. Tin go̱o̱r kɔn kɛn diaal kiɛ ɛn lɛt kɔn kɛn diaal wä thuk ni kɛ nuɛr kɛl. Mi bi lat ba wä liaŋ ni jiɛ. Kua mi jiɛk bɛ yɔ mi ŋor mi jiɛk. Kä mi gua ba jɛ wä liak a jɛ run. Nyɔk dɔŋ tëëkɛ keth mi ci tuɔɔk mɔ kual cɔl duɔl ɛmɛ. Kä keth ɣɔn tuɔɔk kam tiaar kɛnɛ koko. Min dee lueek yɛ gaar. Raar rɔɔd ci mathin kɛn music tëëkɛ lät ti ŋuan. Ɣöö den a din promote na din promote. Kɛ dup ti go̱o̱l. Dee kɛn nhɔk bɔl ɛŋu dee kɛ tek bip kam ni kiɛn ciɛ dee kɛ bip bɛ dee rɔɔd in promote. Ko̱n bi mi jɛ ti thin la pan la kɛn ŋuan. La pan la kɛn ŋuan lakin ti kɔn ɛ gaa kui̱ ni ɛn ti kɔn gaa ti tɔ̱ɔ̱c ni gua̱a̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ thin kɔn kui̱ kɔn ni feeling wä kɔn gaa Libya. Ɛ dɔn iben ɛ kui̱ kɛnɛ ɛ wä ci raan bakɛ dee ti ram ɛ yiɛn kɔn. Thɛ ram thɛ wa̱i̱ mi ci koko mɛ lar yio̱w ti kä jak gaa Nuɛri Libya kä kɛn tiaar mɛ lar yio̱w Nuɛri kä jak gaa Libya. Ŋiɛn mi dee kɔn car thin nɔmɔ. Nyɔk kɛ kɔn wuni thɛɛr ram la gat tɔt. Ci raan dee nhɔk ni ɛlɔŋ wä gak kɛ jɛ wut mi dɔŋ mi cie ji̱ mi te cul mi yee ji̱. Ŋu kuɛ leny wut dɔŋ dee wä gak kɛ jɔk dɛ. Raan a lim ni min te nhiam dɛ. Raan ci go̱rɛ wä gak kɛ jɔk ram dɔŋ ji̱n puɔ̱ny wä. Be yourself. Ma gak kɛ gak kɛ la ji̱n ba ŋa̱c wä ni mi cie lo̱k kɛ la thok. Ram laarɛ wä bi Nuɛr bi jak go̱o̱r a kac kɛ thilɛ Bentiu. Thilɛ Akobo, thilɛ Jikäny, thilɛ Fanja. Kɔn ka Nuɛr kä mi lɛ kɔn ci kɔn lɛ nɛ wä thilɛ gat Bentiu jiɛn guaarɛ. Imɛ lat ɛ wal lɛ nɛ ju Bentiu tithin. Ɔ kä thilɛ gat Jikäny mi dee jiɛn wä laarɛ mɛ wal lɛ wal lɛ nɛ Jikäny. Ɛ kac. Mɔ kɔn lat wä kɔn lat ni Nuɛr ikä kä cuɔ̱c in cuc kɔn dɔr wa thilɛ ram ŋäcɛ. Mi ci kɔn ran kɛp lɔc kɛl bo nyieni kɔn ba liŋ ni ci kɔn rual gɔaa, ci kɔn rual gɔaa. Bi kɔn wulɔŋ lɛn ci man dan ti cuc kɛ gua̱a̱mi. 24/7. Ni ran nɔnɔ ba ilɛ yiɛn. Tɔrɔ tɔrɔ mi wä duec kɛ di wä ka kui̱ ram dɔ̱diɛn ram mi tɛn tɔ̱ɔ̱c ni wi̱i̱ thiri dɛ gua̱a̱mi. Bi ɛ bä nhɔk bi bä rual. Mɛ nhiam ka ɛn a kɔn ti tɛ buar ka thɔ. Dee lar ɛ Nuɛr a kɛ jäl kɛ ram lar ɛ ni ti ni ti a kac kɛ. Muc Jikäny, muc gat Jikäny wä gak ɛ run. Wee wä gak ɛ gak ɛ ji̱ Bentiu, ji̱n cuɔ̱ŋ kɛl ɛ. Muc wee gat Bentiu run. Wee yɛn bä jiɛn bä gak ɛ Jikäny. Ya kac kɛ, ji̱n bi cuɔ̱ŋ ɛ. Bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ram mi jɛn Nuɛɛr a jäl kɛɛl. Bä kɔ bä Nuɛɛr bi jal kɛɛl bi lɔcdiɛn bi tɛth kɛɛl. Ɛn cuɔ̱c ɛmɔ banɛ rut kɛɛl. Mi gɔaa bä la jek ɛ lo̱c ci na kɔn cuc. La jek ina kɔn cuc. Jɛl kɔn ɛn thaam ɔ kɔn thin 24/7. Dɔ̱ŋ buɔ marat bi te yum ɛn ci lɛt kä ji̱n ɛn tuɔk ɔ ji̱ piny cieŋ. Tɔr mi bä duec kɛ kɛ mɛn thi ŋuan. Lakin di ŋa̱c kä run mɛ bä lat a bo̱o̱ guanɛ. A kɔn ji̱ go̱r kɛn jiɛk a go̱r ni mi mo̱o̱r mi gua ni ci man an wä ben kɔn ɛn lo̱c tɛl lo̱cda. Ɛmɛn Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn. Kɔn mi gua la ji̱k lo̱c tɛl lo̱c lakin mi jiɛk lo̱c mi gua ji̱k dhar ci dee min jiɛk cäŋ but thi̱n. Dhɔl Nuɛr diaal ɛ Libya dɔ̱ŋ kui̱ kɔn lakin kɔn gat Sabratha. Mi wee te dämuɔr mi wee mi jiɛk wee lat kɛ wee te dämuɔr mi wee lɛl i̱ tëk mi go̱r. Bi ruac kɛ puɔ̱nydu. Bi ram thiek kɛ jɔn. Ca bi jiökni yɛ yɛn gaat mi tiek wee ruac.